ne ọ na bad dee, ne ọ na wa ru, ne ọ wa ru na, ne ọ ma gie na forgive. The more ne girl na ya viọ ibiẹka ladian, emwa ne te wo ni rẹn wẹ iyobọ, iyobọ a ladian, ẹ na khu ibiẹka na ye owa. A ghi vbe nọ wẹ, ivbi esa nọ ghi wan na. A gha vbe ibiẹka na wẹ bẹdẹ, imẹ gha gualọ khian, ẹ ọmọ i wan na, imẹ ho ni bẹghe ọmọ ni. Cause ọ i tuẹn ivbi ye ẹwu. Ẹdẹ ne iran rape iran like so gọli gele, wẹ na wo God, ọmọ na wa vbe wan nẹ, e o. Ah, wẹ a gha de tu mu zo mu mu ye otọ, a zẹ wẹ khian. A zẹ wẹ khian, wẹ na wẹ evba ni, agbọn ya ye evba, wẹ a vbe yo evba khuẹ. Ma ya fẹ nọ, ọ rre abukpọn, ke ne ọ rre iwinna, ke ne ọ rre owẹ, emwi ne imẹ rre bed, uwu bed mwẹ na, I rhie ya abukpọn, uwu ọ rre agbọn ya gbe. Iran wẹ ne ọ ka wu a tita, de ne ọ ghi sẹ uwa obọ na na khian vbene a miẹn wa ni kẹ ghi wu. Ọmwa ne ọ wa wu, a wa du ikẹ na, ẹ wẹ ọmwa ne ọ rre ore na, wẹ te ọ rre agbọn, ọ wu, ẹ i te do zẹ unu ọghẹ. Wa wa mu mu ve. Lahọ, ẹrriọ, ẹrriọ wa lahọ. To ma ta emwi ne God rhirhi ru uwa ẹre, wa lahọ, wa forgive ẹre, rhunmwuda ivbi Sharon. To ma ta emwi ne God rhirhi ghi ru, wa forgive ẹre, please. E girl na gha wu ban, the Please, she no go dey. The girl master their face. The girl na na wu, the girl ni ma miẹn wẹ. Ọni ọta ni ma. Since yesterday. The girl na mu nu wẹ na, wẹ mẹ nẹ gbe uwẹ. Okay, erha ima do mu eba, erha ima mu ne ọba do mu ivie ye obọ wu gbe gold. Wẹ wu wẹ ne ọ ghi mẹ na, wẹ wu. Wẹ wu wẹ ne ọ ghi mẹ na, wẹ wu. Wẹ wu wẹ ne ọ power tap, wẹ wu wẹ ne ọ ghi mẹ na, wẹ wu wẹ ne ọ power tap, wẹ wu. A miẹn nẹ yo. Ẹ ghi sunu ẹdẹ ọkpa ne ọ ka wu a tita. Wa la, wa gbe ukpọn ya khara. Wa gbe ukpọn ya khara ne uwa ghi ye vbe egbe ọghe ivbi Sharon. Emwẹmwẹ ghi na khin. Ọ da mwẹ evba miẹn wa mwẹ obọ a le evba ofigbẹn guẹ. Wa ya fẹ ne I tie Sharon ọse, wa ghi do asa gie ivbi ẹre. Ah, uhunmwu uwa wa khian mu enu uwa mwamwa, uhunmwu ọmọ ni, ke uwa ni tie ẹbọ ne ọmọ ni, uhunmwu uwa wa khian biẹ ẹkhuẹ emwi. Because wa face ọmwa ne ọ face uwa. Ẹki a face ọmwa ne ọ face ọmwa na ye obọ gbalọ miẹn ọvbe, ẹ ma rẹn. Ivbi ọ gha re Sharon gha dan ne ọ na tie ẹbọ ne uwa, ọ gha fun egbe ne uwa. But Sharon ma tie ẹbọ ne uwa, wa na wẹ ivbi ẹre. Ọ wa khian gha mu ẹbọ gbe vbene gold na rre otọ, uwa ye uhunmwu biẹ ẹkhuẹ, uwa khian vba Sharon. Cause emọ ni ma ọkpa ma eva. A na miẹn wẹ ne ọ i wa ru live video, ru live video, ivbi Sharon. Ọ ghi ya ru toothpick ne uwa fian vbe uwa agbọn, wa ki ye kua vbe izẹ. Ogun ọ gbe uwa. Uwa sẹ uhunmwu. Uwu Sharon khian ma sẹ uwa, uwu Sharon khian ma sẹ uwa. Ne ọ nọ tie ẹbọ ne ivbi ẹre ni. Uwu Sharon. Uwa khian sẹ uhunmwu, ẹdẹ ne uwa khian sẹ uhunmwu, ẹvbo rre uwa vbe ẹdẹrriọ. Ọ ghi ma, ukpọkpa ọkpọlọ ne a ya vbe ye ẹvbo, ukpọkpa kpọlọ. Wetin? Wan uwa gu guan, ekhue mu uwa, wa de ṣe iye mwẹ. Ekhue mu mwẹ. I no say I no watch saga, I watch uwa rhọkpa rhọkpa. I dọdọ ma wẹ, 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 ma wẹ vbe a guan odẹ. I na wẹ no dey watch, o mu mwẹ. Even vbe girl na suẹn a viọ secret gold ladian. De te ọgua mwẹ na gbe ekpa ye screen ni gha ghe. To God, I gha gbe girl ni ekpa. Wa ghọghọ, wa rhie obọ gbe ẹwẹ. 18 good years. A ye obọ gbe ẹwẹ gu vbe ni sin wa ladian, wa fun iran, wa sẹ uhunmwu. Ekhue muẹn. Ta ni mẹ blame ikpia ne ọ viọ uwa ye owa, ne ọ ye tie uwa a housewife. And okpia ni ghi mwẹ life, anything ne okpia ni wa ye owa khuẹ, erha uwa vbe tuẹ ye uwa. U fi wẹ tu iran ghọghọ yọ vbe urre life de 3000 ghe wẹ. Wa sẹ uhunmwu. U disgrace egbe, ẹ go to disgrace. Ọni wa ma rẹn. Ọse ne ọ ladian wẹ iran do gu ọse guan. Egbe ọ disgrace. U mwẹ trust in anybody. Rhunmwuda u mwẹ secret ọse wẹ, wa do rhulẹ ladian ko. A ta lọ. Wẹ wẹ ma ya mwẹ, even your husband. Adafun wẹ, ẹ ghi mwẹ trust nuẹn. U ye obọ gbe ẹwẹ ẹre. Rhunmwuda ọse wẹ gu ẹre guan. Ma kọ, rhunmwuda emwi kherhe wa sunu, wa do ta lọ ladian. Ne u ya ta lọ ladian since then, de kan ne iran gbe ye obọ. U ma mu, okay, u ma bẹghe unu ẹvbo ne ọ lẹ sua ẹre. Wẹ ma bẹghe ọse ya fẹ iran lẹ sua nẹ, rhunmwuda emwi ne u ya threaten ọse wẹ, wa gbele secret. U gbele ẹre nẹ na. Ewa Friday na ghi mu ye obọ nẹ disgrace. U ma bẹghe live video, nobody nọ support wẹ rọ. You are idiot. I ma wẹ, eni vbe khama wẹ, anybody ni miẹn wẹ wẹ ọse na khin vbe otọ ẹkan, de Italy na ye, I a mu ọse ni rria, because ọmwa oya khin. Ọmwa oya. Wa gu irẹn, ẹdẹmwẹdẹ ne I khian rhie ukpẹ yọ, because emwi ne ọ sunu danmwẹ a ya make sense, a ya make example. Ọmwa oya. Ọnrẹn enogie, wa talọ. A ya ghẹ na. Eya agbọn ya mu khian, ne iran mu enogie ba, wẹ iran mu khian. Rubbish. Rubbish. De uwa na frustrate ne uwa, uwa do uwa na rre marriage. A i kpa vbọ rre ne uwa na do khian mwẹ ye live video. De emwi ne ọ wẹ na? Una wa, nọkpa na wa rhie ihiọn na rhie gie iye gold. Una record okhuo ọba. Ah, wa rhie agban rhia vbe. Arria na wa ho uwa na rhia vbe wa vbe miẹn ukpẹ vbo. Okhuo, e gold ma ghi suẹ punish, e gold ma ghi sẹ, e saga. Ọnii emwa ni mwẹ ẹtin. Ah, God, Osanobua sha. Ọnii emwa ni mwẹ ẹtin, u ma ghi ẹtin saga, wa ghi ru, wa gualọ emwa ne a ya saga iye gold. Uwẹ saga master khin, wa gualọ ne a ya saga iye gold. Meaning, u mwẹ ẹtin, u mwẹ ẹtin na. I like one man squad. Ọnii mẹ ne Sonia. Mu da one man squad nọ. Mẹ vbe lele I gualọ episu wẹ. Awa, I go saga you. I saga wẹ ya sa agbọn na rhia vbe. I viẹ picture yọ. A dia viẹ mu yin. A face egbe. A face egbe. Ya lo da o, ya li iyoko wa ladian. Deghẹ emọ ne uwa viọ yọ. Ya gba akọn yọ ọkpa iwe nẹ, I gbe yọ, wa sunu gun. Ghẹ na, ẹmwẹ na vbe ghe ọmwa ne ọ wu na ne ọ ma do gu uwa vbe saga, wa viọ ivbi ẹyọ ne uwa lu, uwa ko wa lo. Avbe uhunmwu dan vbe emọ na ma plaster. Every corner. So, a ghi nọ na, Sharon, Sharon. Avbe ọse ne ogha ne ọ wa khin nẹ. Sharon, ma miẹn ọkpa ne ọ wu okhuo na ghi rre agbọn. Ọkpa rrọọ ne ọ wa gie, ọ ma ghi miẹn viewers, ọ wẹ iran ru na ne irẹn la Sharon. Irẹn la Sharon. Na vbe wu ke, okpia okhuo na ghi rre agbọn. A ma rhunmwuda ima rre, ima gia vbe rhunmwuda uwọnmwẹ rriọ, ẹrọ, wa sẹ uhunmwu ne agbọn, ne uwu Sharon ma sẹ owa. Wa khẹ, wa wa ne uwa wa gbe okhuo ni, wa wa gbe ohu na, ọ rhie abe, a i gu ẹre na wẹ rre. Wa wa khulo emwa yan egbe rre ne okhuo ni wu. Wa do aghọghọ, wa wẹ Sharon gbe, wa fian, wa vbe obẹ wẹ progressive nian. Okpia nọ okhuo ne ọ ghi sue ne Sharon, ne ọ sue ne uvbi ọkhan ni ye ẹbọ, ibiẹ ivbi ẹre. Wetin? Ọ mu avbe fu uwa, wa ghe ne ọ balọ ẹre. 'Cause when uwu ma na gbe ne ọ sikẹ, wa, u khian rẹn wẹ jollof na lele vbe bẹrẹ ighẹ rhiẹnrhiẹn. Ne ọ ma na gbe ọtẹn uwẹ nọ, ọ na miẹn jollof rice, ọ ghe bẹrẹ, ọ ghi rhiẹnrhiẹn. Ọ gha gbe ọtẹn nọ, ọ na gbe iyu ẹgbe ra nọ, wa rẹn wẹ jollof rice ọ ghe bẹrẹ. Emwi ne ọ worst is ọre rrọọ, ẹrhiẹnrhiẹn. Because ne ọ ma na gbe ọtẹn uwẹ ni, ọ na tie jollof rice, ọ ghe, hey, bẹrẹ jollof rice sweet. Gie gbe iyu ẹnẹ, gie gbe ọtẹn ẹnẹ, ọ gbe ovbi uwẹ nẹ, ọ gha na wẹ jollof rice, ọ ghe bẹrẹ, ọ rhia, wa sẹ uhunmwu. A vbe miẹn ne ọ mwẹ respect ne uwu. Ma vbe rre agbọn nẹ, ne ọ khẹ ma ya gbe ima khian. Eye vbe ne ọ wu, ukpọkpa wa gba ne ọ vbe rre mwẹ rest of mind. Wa gu uwa na, wa ma mwẹ rest of, wa ya do ladian, wa do confess ne uwa ru da Sharon. Emwi mwẹ la wa gbe vbe social media. A wẹ ne ọ sa face ke nene bestie ke a ghi ẹwu ne ọ gbe Sharon, wa do ladian wa confess. Emwi mwẹ la wa gbe. Agbọn ma ne Sharon ya wẹ ma gha gbe uwa vbe live video. Wa gha gbe uwa. Ne ọ de ẹti, de ẹti. E ya de okhiẹ. Uwa ya ro uwa vbe ama sọn. Mẹ te wẹ ne ọ ma saga kẹkan ne wẹ a guan yọ, mẹ a ghe te uwa take personal, wa gbe uwa agbọn. Wa ye wa gba, wa ma mu ye otọ. Wa vbe wu na, ye uwa wẹ create content, uwa fian wu. Wa wu, wa wu, wa viọ ọmọ ye otọ. Vbene ivbi uwa gie ẹghẹ na, wa wu. Vbene ivbi Sharon vbe gie, wa ya fẹ wulo. Ma vbe yi uwa vbe a wẹ content. Ne iye Sharon vbe viọ ivbi uwa na ya wẹ content. Wa sẹ uhunmwu, wa ma emwi ne ọ balọ ẹre. A gele wẹ na wa vbe wọn ọkpọkpa gba, wa ma wẹ ne uwa fian, uwa khian sẹ uhunmwu. Okue deportation khian la wa egbe vbe agbọn. Ne ọ ma miẹn obọ ya wu, wa khian deport a rrie owa. A na miẹn winna Sharon ma gie wẹ rre. Osanobua mwẹ, like, it's getting too much. Do wa mwẹ iwinna, wa ya gualọ iwinna. God forbid. E live video, obọ na, obọ na, obọ na. Wetin? Rhunmwuda ọmọ ne ọ viọ ye otọ. Rhunmwuda ọmọ ne ọ viọ ye otọ. Iye Sharon nọ khọn ne ọ viọ eyọ ẹre ne ọ ya kpokpa kọn. Ọ viọ wu wẹ a. Ohan guẹ ya ne Sharon wo vbiẹ, wọ yo vbiẹ khian. Ovbi ẹre nọ, for Christ's sake. Ovbi ẹre nọ. Uhunmwu nọ mwẹ emwi ne iran ye ukpọn mwẹ khian. The only thing na yan nọ, de ne ọ wẹ uwẹ, ọ ba vbe ẹzọ. Ovbi ẹre nọ, for Christ's sake. Emọ ni yọ owa vbene iran viẹ ladian na, ẹ mose, ẹ yọ owa. Ẹ yọ owa. A vbe ku ghẹghẹ, uwa sunu wu ẹdẹ ne ẹvbo rre owa. A vbe wẹ na vbe wẹ. One year, ọ wa vbe la another year, wa rrie another year. Wa ya rhọkpa rhọkpa, ne ọ wẹ burial. A na wẹ one year remembrance, vbe avbe ọse ẹre gberra saga. Ne saga la wa gbe wa agbọn, wa sunu wu. A vbe miẹn one year remembrance ẹrọ. Na wa wẹ vbe TikTok or live video ẹrọ, then wa ru nẹ, e saga, e saga, ọ khian su uwa hun wa agbọn, uwa gbe o. Ẹni ye Sharon ma na, ẹni ma na wegbe vbene imẹ ye nọ. Ekpa, ekpa wa ya fẹ, ya gha block wa junction, ya wa rẹn wẹ ọmọ ne ọ wu, ọmọ ne ọ wu ọmwa. Ekpa! Ya ghe emwi ne ọ sunu uwu Epoma vbe na. Ebo. Ebo rhie ẹyẹn ladian uwu Epoma. Ọ na spray. Ke imẹ ke girl ọkpa, ma eva ọkpa gha black, ma ghi jack ẹre ladian uwu Epoma. Epoma na wa drop. Ẹvbo na ma ghi, ẹkpẹ ẹre ne ima zanzan. Wa sunu wu. Vbene ọmọ mẹ 1 month na rrọọ. Ọ wẹ ne okhuo, ebo wẹ ne okhuo na kpa egbe, dede, okhuo na. Iyẹ, iyẹ, di iyẹ na, I don't even know. Egbe na mu passage nọ. Iyẹ na mu ọmọ, ọtota. Ebo na i wa ọtota. Ebo na i wa E the black ya tie, ọ rhie yẹn, ọ rhie yẹn iwẹ kpo. And the black, you know, black, behind Nigeria, imẹ wa bu ẹre. Ọ rhie yẹn iwẹ kpo, we rush Epoma mudia. Erriọ Epoma ya kie ẹkhu, erriọ agbọn ya ladian, ẹyẹn to uwu bus, ovbi Italo. Ẹyẹn ọ rhie mwẹ obọ okhuo ọba dede. Erriọ wa spray ẹyẹn. Vbe ọ ma vbe to, ọ ma ghi kha wẹ ọmọ ọmọ rre evba, ọmọ mẹ 1 month. Ọ wa spray ẹyẹn ni uwu bus. Uwu bus na, ukpere Epoma ke emwa ne drive bus, ma ya fẹ ya ladian. Egẹ riki nẹ, egẹ ni, ma kpolo egẹ. But e video rẹ ma fi ẹre because iran video. Egbe ebo ni gbe emwi yi mọ uhunmwu, ọ gbe emwi ye, I ma, because I will fi ẹre video rẹ ma hẹn do. Since you wrong, you know the video. Ma get na drag ẹ ladian uwu imoto. Ẹ wa rhie akọn na, wa rhie iye ọmọ ne ọ biẹ nene ọmọ, nene the girl. Ere girl na wa rhie iruo na wa fian yi, ọ wa rhie otọ. Ena mẹ, ebo ẹ gha, because ọ wrong nẹ, ọmọ ọmọ rre evba ne ẹyẹn for that matter. Ẹvbo na, ma dry ne Epoma ya first team, ma si a, ere okhuo ne iran rhulẹ la wẹ bank. Wẹ le ma na, a te, baba te police, na khana police ma rre. A tie, gbe police dey busy. A ma wẹ, ne ọ rre agbọn ni khin na. La, please, iyo ne girl na zẹ da ovbi Sharon, please. Wa ku ekhọe kugbe na viọ ibiẹka ni ladian. Rri. Rri. Wa support ẹre ne wa forget saga. Wa forget. Sometimes wa vbe a nẹ gbe uwa wẹ de da wẹ ọmwa ne uwa khin, gie ekhue a mu uwa gbe eso. Ẹ igho ya, ẹ igho ya gualọ, igho ya na khin. Igho ya. Igho ya. Please. Ọ muẹn ladian, ovbi uwa ya fẹ rre social media. Wẹ na miẹn wẹ ọghe Sharon ghi la social media na, a na ghi wẹ, o, ighe emwi dan ru ghe gold. Dan ivbi ẹre social media, man. Dan ivbi ẹre social media. Ivun social media, I miẹn iye ọmọ na nẹ kẹkẹ ovbi ẹre, e page ọghe Sharon. Ivun ọmọ na na da biẹ, ta record ẹre. Wa gu record ẹre, ne ọ viọ ladian nẹ ghe Sharon nọ na. Record ẹre ya. Iran wa agbọn na vba ya yin. De ne ọ ghi ye problem ne uwa na, the mistake ne God make na, ne ọ ma gia na forgive. Vbe ọ ru na, sometimes ọ wrong, yes. Igbe wa nẹ ẹdẹ na, okpọlọ gbe ne ọ ya gbinna vbe ore. Ma ke tu mọ gbinna. Ma ke tu imẹ. E class wẹ, I gu ẹre gui yọ, vbe gold da la emwa. De wa na do a mu egbe gbe otọ social media. E gold la la emwa, at least. Ọ wẹ na ta wẹ, e gold ọ yan Italy vbe di wẹ ne ọ position egbe. But ọtuẹn ne kherhe nọ, wa ma wa gbe wa, wẹ ma wrong there a. Ovbi ọmwa, ọtẹn ọmwa ne kherhe, ọtẹn ọmwa ne kherhe a vbe wrong. A na gu ẹre gui, a vbe ye wẹ, erha imẹ ya vbe ghi mẹ sẹ. Three. Enọ sẹ na vbe gu ẹre guan ẹdẹrriọ wẹ, I gu iran eha guan, irẹn na do reply mẹ vbe uwu iran eha. Ẹn, okay, mẹ gua reply na. Ọ wa vbe fo vbe ẹdẹrriọ fo. I ke nene Eddie Murphy, I gba va gu ẹre guan fo. Erha imẹ vbe ọ ghi mẹ sẹ. Mẹ mu egbe ra evba. Mẹ mwẹ ẹghẹ na ya gualọ address vbe Nigeria. If you tell me, I tell you. Ẹ ọ ghi mẹ khin, I mwẹ ẹghẹ na mu egbe ra evba. Ba ni mu fan na ba uwa. Mẹ ke na biẹ ẹbọ na. I mu egbe ra evba. Ẹmwẹ ne I ta na, I ma wẹ ne u ya like mwẹ, akhuẹ ya khian vbe tie ne ọ worst nọ ẹtẹ, but no. Wẹ vbe wa gu, wa vbe ma vbe na yan, ẹ o. Cause emwa eso ne imẹ ma bẹghe ya wa la emwa na, vbe tie ne ọ ma. Avbe ọse mwẹ ya ka khin. But akhuẹ ya wa te emwi dan, ọkhọ ne uwa lẹ khian ma kan mwẹ. Ẹhẹn, erriọ ghi mẹ ye. I no be anybody friend. I no want make you like me today to no like me. Na wetin come out for my mind I dey talk. I ma please anybody. A wa rrie owa yo, a rrie owa rrie owa. I ma please emwa rhọkpa o, ne ọ la mwẹ mind ta. Eno baba gie mwẹ ta. Ọ ma o, thank you for the gift. Then wa te nọ ma, mama, you too fine o, woman. Wa fo ẹmwata, then gha tọghọ sẹ wẹ ne u ma vbe like wẹ olegbo. Erha uwa ya vbe ashawo uwa khian, ashawo uwa khian, rrie owa rrie owa, mẹ i please anybody, egbe mwẹ ọkpa wa please. I understand. I please anybody. Wa ma sweetheart, thank you for the gift. Wa ya fẹ wẹ ẹse. Maybe na vbe tọghọ te uwa vbe akhuẹ, wa ma vbe gift ẹre wa la rọ. Ẹhẹn, ne uwa vbe ta vbe na, wa vbe rhiẹnrhiẹn uwa. Erha imẹ. Asigbo. Because erha agbọn ye, they just want make you just be like them. But iran ma rẹn iran vbe wọn iran vbe egbe. That is a view as a problem iran. Mama don change. Then one the year wa only me wa ye wu wẹ. Ni mẹ a bọ wẹ na mianmian wẹ ne ọ kha na wẹ mama don change, wẹ mwẹ character wẹ ne ọ mwẹ vbe ta wẹ, wẹ ọmwa agbọn. Oh, they just want. A vbe miẹn ọmwa, a miẹn ọmwa, eh, mama tie. Erriọ ya biẹ, ma biẹ mwẹ biẹ ẹbọ na tie. Egbe mẹ ye ọ ma kpọ, vbe cage ye ọ ma kpọ. Erriọ wa bi mẹ biẹ. Emwi te a tu lamb leg esa ẹbọ lele ẹnẹ. Ena bi mẹ biẹ ni khin. I can't be like you, you can't be like me. Ẹi na olegbo, ma understand. Hey, iye. Wa ba, sweetheart, God bless you. Wa ba, God bless you. Wẹ sẹ iye. Wẹ sẹ. Taya lọko da wẹ khila. Taya lọko da, lọki dọ rhie ke evbare. Ọ wa ya fẹ khian khin, wa ya fẹ ne ọ ghi rre comment section wa na. Wa ma nẹ. Ọmwa ne uwa wẹ ẹse na ghi gbe uwa ba mwẹ sẹ uwa o. Wa vbe wẹ ẹse nọ, wa ye wan wẹ ne iran gbe uwa ba ẹre, cause eso a wẹ ẹse nọ, ne iran do a control ọmwa. Ẹhẹn, ọ nọ si itan ni na fi ne wa na wẹ ẹse na gbe ọmwa ba ẹre, wa ghẹ gbẹn so. Sometimes, iran do ya wẹ khian slave mu dẹ ẹse ne iran ru nọ, better wa gbe ba ẹre. Ne ọ ma rhie, ne ọ ma wẹ ẹse rhie, ne ọ ma rhie. Vbe eso a wa wẹ ẹse ne wa khian control. Ẹ wa control wẹ, iran control wẹ, control wẹ. Egbe ẹre u yu gbe ba kia ọ eni, ọ kie ọ ye wa rre. Cause ne u gbe ba, u gbe ya ku egbe, u gbe khuẹrhẹkhuẹrhẹ. Wa wẹ ẹse ne ọ rhie ayen vbọ ra, ẹ control ọmwa. Ọ, evba ne ẹse ni na do a rrie uwẹnrẹn. Erriọ wa gbe, erriọ ya analyze. Una listen to this. Na the best thing that you don do, and God go bless you. This was my mom. Tomorrow, because social media na red Na record. Hard to get. Exactly. I'm doing it for. No, na me dey tell you so. Make you no dey listen to people. Make dem no come go dey disturb you. Because e get something we. Ẹmwẹ ne ọ sẹ wẹ ta na, ọ sẹ wẹ ọ vbe ladukun, e good. E record ne ọ ya mwẹ kpẹ ke emwa ni ladukun, ke ne uwa ya gbọn mature. Take advice na good, please. Ẹ gha respect, ẹ gha zẹ ye. Ma nuẹn ne iran send guẹ. Ẹ i moto ya ne ọ gberra, a ghe driver ne ọ fiẹ. Imoto soro, imoto ya nọ, a i ghe emwa ne ọ fiẹ. Ọ ya mu egbe ẹgbe otọ vbe social media na go. That is the fact. Ọna ma concern ivbi Esha nọ, wẹ tobọ uwẹ ne ọ rrọọ. Enu ya mu egbe ẹgbe otọ ni khin. You answer all call. Ke wẹ o, ke ne ọ rre one room, ne ẹ vbe khuẹ. You answer them. Vbe ya ghe vbe sẹ good ya gha sẹ, emwa ni mẹ je egbo na igbalẹ wẹ miẹn, ọ wu wẹ sẹ bro, wẹ sẹ mummy. Emwa ya answer rhunmwuda na mwẹ social. Wa vbe rhie odukhun. We have to tell you. Stop all those things, good. Stop it. Emwa ni ghẹ irẹn gue ya fun notọ. Wẹ ma ghe level wẹ ni. Emwa ni bun da like TikTok na, like Facebook. Emwa ni bun gha gualọ wẹ, I wan be like this girl. Ọ nọ si iran na rush. Erriọ ya rush lele imẹ, mẹ da like emwa ni mose, iran like TikTok. Ege, wẹ ma lu ẹwaẹn wẹ na de ye uvun. I gha ghẹ wẹ na. Eye mwẹ ne imẹ da rre, ma ma blu okhuo ne ọ mose, eya na ru kpii, kpii. Wọn wa da sẹ ẹvbo, ọmwa dan ka dekun, wa ma rẹn. Wa ma understand. Ọna e saga. Wa vbe take e personal, no problem. E ti ta lọ. Rhunmwuda I ka wẹ ghi a wẹ a vbe la saga rre vbia. Wa vbe take e personal, no problem, ibode. Wa da sẹ ẹvbo ọmwa dan, a ka dekun gold. Ọ te tie amwẹ a di ikpian bọ, ni na ni ikpian bọ nọ vbe uda rre, na godi, godi. Ee! U ma họn, u na fi igho le egbo na khin, iran wẹ ne u zẹ mwẹ re. Iran na wẹ ne u zẹ mwẹ re. Bẹghe mwẹ ya fẹ ni tae, u da la emwa. Which is last year gha nọ na. Early last year. A wa do rẹn vbe TikTok na. Iran wẹ ka te fi mẹ ma ke mẹ ma, but through this Sharon. A wa do ya rẹn wẹn. Uye na ọ lokun rre. E low cut ne ọ gha rro wan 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 wan, ke glass ne ọ rre ya we bọtọ. Ẹ na ọmọ na. Ọmọ na, ọmọ na. Eo, ee. Ẹkhu ni mẹ ma kie ne iran vbe imẹ rre, a miẹn ọmwa ne ọ ma vẹ lele mwẹ. 4 years mẹ vbe khian na vbe TikTok na. But I ma kie ẹkhu, but wẹ ke kie ẹkhu, u na kie ẹkhu owa, u na kie ọghe toilet, u na kie hia ne iran. Ọ sẹ, ya sẹ egbe vbene amẹ ya ladian vbe uwẹ, e ya rrọọ vbe page wẹ. So khẹke ne uwẹ ye nene mwẹ wan gold, ọ te suppose wẹ ya mwẹ kakọ ne ọ rre uwẹ unu. Eh? And wẹ ivbi Sharon no block ya. Vbe ivbi Sharon ya wẹ ọmọ, iran wẹ ọmwa ne ọ ma biẹ ya nẹ wẹ wọn. Ọ wẹ ya rẹ, ọ wẹ suẹn ghe ọmwa biẹ vbe agbọn na na, wẹ suẹn ya. Imẹ surprise ọmwa ne ọ ma biẹ do a full egbe. Emwa ni ma biẹ ọmwa class sẹ. Emwa ni mwẹ ọmọ, ọmwa class sẹ. Imẹ do a ghe gbe uwẹ na wẹ wa o. No. Emwa ni mwẹ ọmọ mwẹ class sẹ. Ọmọ si ẹvbo Iyore ya dẹlẹ emwi ni vbe ẹdẹrriọ, avbe bed ni. I kakabọ ghọghọ nẹ, yes. U vbe mwẹ ọmọ, gia vbe miẹn wẹ eke ne u ye, ọ ye na good. Because emwi ọkpa rrọọ ne u zẹ igho yi. Ma understand? A khian ji ye ọmọ ne ọ ladian vbe na wẹ, ọ ya khian ọẹn, ọ le step ha ma na miẹn emwi dẹghe ivbi ẹre. Ọkhọn ma dọghẹ, erriọ iye ọmọ wẹ, ivbi mwẹ iran ka dẹ. Ọ ghi iran keke nọ, ọ wẹ irẹn ka, ọ wẹ ne ọ rua ima yọ. But okhuo ne ọ ma he biẹ, ọ wẹ think. Anywhere ne ọ la nọ, ọ test. Ẹ i mwẹ vbene ọ think. Ne irẹn lo kẹ, ẹ i rẹn viọ gie avbe ọtiọnrẹn. But I was so surprised, mẹ do miẹn wẹ okhuo ne ọ mwẹ ọmọ na do a mwẹ level sẹ wẹ vbe TikTok. Even ma na ni, mẹ ne dede na mwẹ level sẹ wẹ. Because ma wẹ ye egbe na. Unu ukpo ye. Do vbe imẹ ne ọ diọn ma ke dun wẹ vbe uwa, wẹ ọ diọn wẹ vbe uwa na, I don't know. Mẹ ne dede na mwẹ level sẹ wẹ. My dear, do a receive sense mwa. Ọ vbe na ya khuie gate ye. Yes o. Ọ mẹ na khuie gate. Eba na ye vbe a saga mẹ a ti mẹ a gbe iwẹn vbe ẹvbo ebo. Eba na ye a saga mẹ a ti mẹ. No, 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 ma gbera, don't be silly na. Gold, the gold wẹ ne yi, ẹ ya fun otọ mọ. All those page na ne uwẹ la na ya tita fia. Stop it. Ma miẹn ne uwa ota vbe ọwẹ na wa guan. A create content vbe ọwẹ. Anything. Viẹ emọ, viẹ ivbi Sharon. Ya create content. Na wẹ iran ma gi iran bẹghe wẹ ne iran ya wu. Idin rre evba, idin Sharon ma mu idin ya fo. Ọ ye vuọn otọ. Ọ wa ye bun. Vbene uwẹ na ghi viẹ ivbi Sharon nọ, wẹ ya create content, wẹ wa kabọ create content. Mẹ wẹ ne imẹ gha ghe, iyo ne iran ghe content ivbi Sharon. De ne ọ ya susu ya, wẹ ne iran susu ya o. Create the content. A ru igba 20 vbe day, if it is possible. But emwi ọkpa nọ ye, address money vbene uwẹ, mọ vbene I ye ya wẹ mọ. That is it, ọfo. Erriọ nọ, yes, at least emẹ vọ ni vbe Italy mwa na, emẹ ne iran vbe a miẹn sẹ 500 euro or 400 euro. Igho ọmọ na rre ne iran. A ya address iran. Because ibiẹka iran wa receive vbe Italy. Italy iran ye na, eva ne iran gha mwẹ sẹ 400 or 500. Iye ma na mwẹ, iye a mwẹ passport, ọ wa sẹ. Ọ mwẹ passport, ọ sẹ. A ma wẹ iye vbe mwẹ emwi vbe ẹvbo ni. So a ye igho ni gba ọghọ ọmọ. Ne ọ ma gi iran ghe wẹ ne iran fi sẹ ya o gold. Wẹ gbe ne egbe uwẹ ye egbe. Wẹ ka gba ghe egbe uwẹ ne ọ ke gba ghe money, because now, uwẹ ye de emwi iran zẹ ebo na. Uwẹ ye de disgorganize. Iran zẹ ebo, a wan mẹ nẹ, de ne wan mẹ vbe a khian zẹ ebo. Uwẹ e disgorganize, iran zọ ẹ o. Iran zọ ẹ na e disgorganize. Ẹhẹn. Uwẹ e disgorganize na, wẹ ma e settle. Ka wa settle egbe uwẹ ne wẹ ke gba ọghọ ọmọ mọ. E depress na rre, my sister. Enu ẹn ghe ọ si depress yu egbe, ọ si ọlọghọmwa yu egbe, ọ si problem yu egbe, gold. Giagia kua. Please, ya ye ta ya repeat ẹre. All those people no send dey see this one live video. See as they take talk to you, gold, they are not your friend. Iran your worst enemy. Ọse ne ọ ghi send ka na saga, arhovbiọ, ọ wẹ ne u ghẹ ẹre, you never see am. Gold, they are not your friend. Ọ zẹ mẹ tọ sẹ vbe iran na, hey, go. Oh God, e boundary mẹ kpọlọ gbe. Of Port Fence America, e boundary mẹ. No. Yeah. Vbene imẹ mwẹ boundary, vbe imẹ mwẹ boundary. I gberra boundary iran. No. Ọ nọ sẹ ma vbọ ma, I na wa vbe call ọkpa, but 120 minutes, 3 hours, ma wa rre evba o. Ọ vbe khin 3 months ago. A vbe bother ma ya live life ma vbe TikTok ma wa. We know ourselves. That way mẹ boundary ọghẹ. Ọ sẹ ma na ye ti settle, ma na ye rọ till now. Ẹ ta gbe isan yọ o. Ọ te wa khan mẹ wẹ a kpa, ọ wa ti gha, that is it. Real life ye. Ẹ do die. But make sure wẹ boundary wẹ na wẹ hẹn gbe create gold. Eh? Hey God o. If it is possible, before you work la wa, ọ khian mwẹ code. Ọ khian mwẹ code button before ke la wa. Secure your boundary. U rre live video. Emwa ne ọ do a guẹ talọ mwa, iran vbe ta emwa, iran vbe a rre obọ nọkpa ya talọ. Ẹbọ ọkpa ne u gha tie emwa na, I like ẹre, I only cast evba nẹ before ke guan kan. Erriọ kẹkẹ ne u gha tie ẹbọ ni. Anytime ne u gha rre live video wẹ, anybody ne ọ kọn wa, u ke wa rre owẹ, ne ọ mu, ne ọ wẹ te irẹn do gu ikue o, ọ rre obọ nọkpa, ọ do zọlọ wẹ ta vbe dian. Khama uwu ne ọ gbe Sharon khian gbe, ẹbọ ni wa like, wa tie nian vbe. Because uhunmwu dan na, avbe uhunmwu dan, ọ vbe comment section. Iran ni mu edian, mu edian. Iran ni get record rẹ. Ẹ nọ, iran do viọ uwẹ viọ aro obọ, viọ obọ, anybody nọ like page wẹ khian do khama ẹwu ke ta ẹmwẹ ne uwa ta. Wa wẹ ne u do, u mu ẹko eva die, wa na ne u do ya mwẹ, wa do, u wa tie ẹbọ ni, u wọn Sharon khian do gbe. Uwẹ ne iran tie before iran ke a guan. Cause avbe enemy dan, ọ wa miẹn iran yi. Avbe comment section. Avbe owa ye uwa eso vbọ. Ege, agbọn my live video ma na, avbe iran ni rre comment section. Contribute. Fake account. Ma ni vbe rre, ma ni present na zẹ ye. Ma miẹn wa na ni wa rre emwa. Ni wa rrie baro na. Ovbi Ẹdo ma khin na. A wẹ ọ ma rẹn mwẹ, ẹ kue rria. Wẹ emwi ne u khian ya ru, wa miẹn those comment ni, eh? A mu ogie yọ, ya ru video ye emwi na, instead ne ọ ya answer iran, wẹ ya ru video a gie yọ, the thing is that the people commenting are not even commenting wrong o. The people wey dey comment on this skit, you really know say people dey wey really, wey really love them. Nobody is even giving me negative energy. Ibiẹka ni ẹvbo na miẹn ibiẹka ni, iran ho ne iran gbe spirit ibiẹka na. Iran do a ta wẹ ghẹ na, iye nọkhua. Ne iye nọkhua ne ọmọ na ya ru iye ibiẹka na. Iran ho ne iran ta, iran ho ne iran mu eni dan ye iye, mu eni dan ye iye iran nọkhua ru. Ọni nọ sọn ni mẹ na. Iran ho ne iran mu eni dan. At least, a solution kparọ ne uwa rre gie emọ na wẹ ghẹ ne iran khian ya ma ẹre. Ne ọ ma te dọlọ owa yi nọ, ne ọ dọlọ ọghẹrẹ yi. Solution rhọkpa rhọkpa ẹrọ. Ẹrọ. Please. Wa ke obọ kugbe ne a ya gba ọghọ ọmọ na. Wa la, wa na gele aro si Sharon. Wa na gele aro si Sharon, wa ke obọ kugbe. A gba ọghọ ọmọ na. Really. Ẹ te uwa help ẹn, dobọ wa mu ye iran egbe. Negative vibe or anything. Those children, they are very sweet to be around, and when you are with them, people many wey be say yes. Children na. People many wey dey support the woman. But me na social media, but Na you need different, different way na people take dey come out. You fit not get money wey you wan give her. You fit not get money wey you wan give her. But this one wey you just dey play so, the role wey you dey play so, na big role for them. Why this thing come gets to be problem to anybody? If you really don't want to see these children on the media, that means you have something. Anybody wey no wan see that pikin, those people dey sick, because me dey, since I see those pikin, that as I see them, I dey happy. You know wetin happen? Na true o, anybody wey say you no wan see those pikin for media, ọmwa ni ọ khuọnmwi. Yes. Iran mu egbe, iran di owa tẹ mwẹ.